أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, para guru-guru agama, dan rombongan Maulid Al-Habsyi, hadirin hadirat, jamaah peringatan Maulid Rasul yang sama-sama dirahmati Allah. Marilah kita pada kesempatan siang hari ini memanjatkan puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan nikmat-Nya dan karunia-Nya, sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini dengan niat yang sama, yaitu mentakzimkan atau memuliakan bulan kelahirannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga para sahabat, para kerabat, dan seluruh zuriat Rasulullah hingga akhir zaman nanti. Alhamdulillah, kita hari ini berada hari pertengahan lah bulan Rabiul Awal nih, 15 kalo ini. Nah, artinya sudah saparuh jalan sudah bulan Maulid kita lalui. Sedikit kita mengambil berkah daripada hikmah-hikmah kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Di antara kelebihan kita memperingati Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, seperti yang dikatakan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "من عظم مولد النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج من الدنيا إلا بالإيمان." Nah, ini untungnya kita lah. Kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, barang siapa memuliakan, membesarkan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, لا يخرج من الدنيا, ia tiada meninggalkan alam dunia ini, maksudnya mati, ya Allah. Nya keluar pada dunia mati kalo ngarannya. Amun keluar pada dunia lain pada mati, ngapa kada dilegai kalo nah. Nya keluar pada negara hijrah. Ini keluar pada dunia mati. Artinya ujar Sayyidina Ali, urang itu mati kaina dalam keadaan ngapa? إلا بالإيمان, melainkan mati dengan membawa iman. Nah, ini hadiah nang sangat besar Allah berikan kepada umat Rasulullah. Hanya kita dengan membesarkan kelahiran Rasulullah, mentakzimkan, memuliakan bulan Maulid itu, Allah berikan hadiah kepada kita, mati dengan membawa iman. Ini nang kita harapkan. Karena kalau kita meninggal alam dunia ini dengan tiada membawa iman, kita akan sengsara yang tidak habis-habisnya. Tapi bila kita meninggalkan alam dunia ini membawa iman, kita akan selamat, senang di alam kubur, selamat di padang mahsyar, dan masuk ke dalam surga. Itu nang kita tujuan akhir daripada kehidupan kita ini. Nah, salah satu di antaranya kita adalah dengan memuliakan, kita besarkan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Menurut Imam Ma'ruf Al-Karkhi, beliau berkata, ini setengah kelebihan atau fadilat kita maulid lah. Ujar Imam Ma'ruf Al-Karkhi, "من هيأ لأجل قراءة مولد الرسول طعاما." Barang siapa menyediakan untuk pembacaan maulid Nabi, apa yang disediakan? طعاما, makanan. Nah, kira-kira ini makanan aja lah. Inya kada pisang nang ada ngini dibagi-bagi. Nah, jadi jar ujar Ma'ruf Al-Karkhi, barang siapa menyediakan untuk pembacaan maulid Nabi, termasuk tukang masak, tukang ulah banyu, macam-macam ai nang masak ini. Nah, jadi kalau babinian di dapur bamasak, apapun nang dikerjakan untuk maulid Nabi, baniat, aku mendangani bamasak ini, aku mendangani menjarang banyu, ngapa? Untuk memuliakan bulan lahirnya Rasulullah. Ganal pahalanya ini kada gampangan. Kemudian setelah disediakannya makanan, wa jama'a ikhwanan, dikumpulakannya saudara-saudaranya, dikiawinya. Wah, dikiawi jiran, hulu hilir, laut darat bakumpulan, jarinya kita nih baca maulid nih. Kemudian wa auqada sirajan, menyalakan lampu. Nah, lampu dinyalakan tadi. Masuk aja fadilatnya menyalakan lampu. Apalagi kalau malam jangan kada belampu. Hilangan pisang. Makin maulid makin benyaraki lampu kalau malam tuh jangan kurup. Wa labisa jadidan, dan ia memakai pakaian yang baru. Nah, ini kita hadir di majelis maulid Nabi dibanding dengan menghadiri majelis-majelis manusia biasa, lebih diutamakan hadir ke majelis maulid Nabi. Kalau kita menghadiri manusia, menghadiri pengantinan, acara yang lainnya, kita wajar haja baju nang biasa. Tapi kalau kita menghadiri majelis maulid Nabi, lebih baik daripada ngitu. Ai nang dihadiri siapa? Rasulullah, makhluk nang paling mulia di atas dunia siapa? Nabi kita. Nang menyebabkan kita ada ke alam dunia ini siapa? Rasulullah. Cakanya kadada sidin, kadada kita. Wajar kita behimat menghadiri Rasulullah. Dintu aturannya lah. Nah, jadi jangan hadir ke majelis maulid Nabi itu nang basasalungkoi, nang kaya orang tapih ka bahu, nang kaya marumput banih, jangan. Nang hadiri Rasulullah nang hadir. Ini sudah ka pangantin babinian, babinian pang lah sabahagian. Ini kada manyinggung kada, Bu ai, manyambat. Amun sudah ka pangantin bahimat pakaian nang 11 12 juta dikaluarakan. Tapi amun sudah ka maulid Nabi, pupur basah turun. Kada patut itu, Bu ai. Rasulullah nang dimuliakan, Rasulullah nang diagungkan. Ini makhluk nang paling mulia, makhluk nang membawa kita, nang bertanggung jawab sampai ke negeri akhirat siapa? Rasulullah. Wajar kita hadiri, behimat pakaian tuh. Ulun ingat lah tuh di Kandangan tuh, siapa sekarang sidin, Maslan Muslim. Sidin dah gitu begawi di kantor Depag dahulu. Kalau sidin ada undangan maulid, tapih bagusuk, baju bagusuk, kupiah bagusuk. Wah, hadir ke majelis Nabi, maulid Nabi itu sidin. Oh, sakalinya ada hadisnya nih. Kemudian setelah memakai pakaian yang baru, ngapa? Wa ta'attara wa tajammala. Nah, baharum-harum, berilok-ilok, babagus-bagus lah. Maka kita asar kal minyak harum kalau tadi lah. Nah, minyak harum. Tujuan yang kita kerjakan semuanya itu ngapa? Ta'ziman li maulidir Rasul. Tujuannya untuk membesarkan maulid Nabi, selesai. Bukan tujuan handak penampilan dilihat orang baik, kada. Bukan tujuan supaya dipandang orang sugih bapakaian hibat, kada jua. Untuk menghadiri, membesarkan maulid Nabi. Ini tujuannya, niatnya itu nang dipasang. Apa balasan Allah kepada orang yang membesarkan maulid Nabi ini? Hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil awal minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Ia kaina di padang mahsyar dibangkitkan oleh Allah serta golongan yang pertama minan nabiyyin. Masuk di padang mahsyar kaina kita di jumlah para nabi-nabi barisan pertama. Kita jangankan di padang mahsyar, kita di dunia ini haja. Bila kita ka undangan urang nang banyak, masuk jumlah gerombongan bubuhan habaib kah, tuan guru kah, di baruang jalan kalo. Jalan nyaman mudah. Di padang mahsyar kaya itu jua, dibangkit daripada kubur kita masuk rombongan para nabi-nabi. Nyaman di padang mahsyar, tadulu dihisab Tuhan. Kemudian ditempatkan Allah di mana? Wa kana fi a'la illiyin, dan adalah ia ditempatkan oleh Allah di tempat surga nang paling tinggi. Nah, ini balasan Allah kita menghadiri maulid Nabi, membesarkan maulid Nabi. Jangan tanggung-tanggung kita menghadiri maulid Nabi itulah. Kita muliakan, kita besarkan, kita sambut dengan maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sidin diutus ke dunia itu rahmatan lil alamin, menjadikan rahmat bagi seluruh alam. Nah, jadi kita ambil sejarah sedikit daripada kelahirannya Rasulullah, yaitu nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika diandak di mana? Di sulbi Nabi Adam alaihi salam. Ditaruh di sulbi Nabi Adam di situ. Kemudian Allah perintahkan kepada malaikat-malaikat yang ada di surga untuk sujud kepada Nabi Adam alaihi salam. Seluruh malaikat nang ada di surga sujud lawan Nabi Adam. Karena pas itu ada nurnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memuliakan Rasulullah di situ. Lalu beberapa tahun, beberapa ratus tahun lamanya malaikat sujud di belakang, ngaran sulbi itu di belakang lo lah, belakang Nabi Adam sujud. Lalu Nabi Adam meminta kepada Allah, "Ya Allah," kata Nabi Adam, "kalau nur itu Engkau andak, Engkau simpan di sulbi hamba, malaikat tu sujud di belakang. Coba pang pindahakan ke muka, sekira aku dapat berhadap-hadapan dengan malaikat." Kemudian dikabulkan Allah permintaan Nabi Adam, diandak nur Muhammad itu di dahi Nabi Adam, diandak di sini. Lalu malaikat pindah sujud berhadapan-hadapan lawan Nabi Adam pulang. Lama pulang di waktu ini, beberapa ribu tahun pulang, lawas sujud. Masih kada puas Nabi Adam alaihissalam, minta lagi lawan Tuhan. "Ya Allah," ujar Nabi Adam, "kalau nur itu Engkau tempatkan di dahi, nang memandang nur ini siapa? Malaikat haja. Hamba handak jua melihat nur itu, kaya apa hebatnya nur, kaya apa mulianya nur Muhammad ini. Handak melihat jua Nabi Adam." Amun diandak di dahi, nang melihat urang haja kalo. Coba kita andak sintar nyarak-nyarak di dahi, nang silau siapa? Urang di muka, amun kita tasumbalit manungadah kada kawa melihat. Nah, jadi Nabi Adam handak jua memandang nur Muhammad tu kaya apa hebatnya nur Rasulullah itu. Lalu dikabulkan Allah permintaan Nabi Adam, Tuhan andak nurnya Rasulullah itu di mana? Fi sababatihi, di telunjuk Nabi Adam. Diandak sidin di sini. Nah, diandak Tuhan di sini. Lalu senantiasa Nabi Adam memandang nurnya Rasulullah liwat telunjuk. Semakin sidin musyahadah, semakin sidin memandang nur Rasulullah, makin hebat, makin mulia Nabi Adam di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah kita lah. Bila kita bisa, bila kita kawa memusyahadahkan nurnya Rasulullah, pangkat martabat kita akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana Nabi Adam alaihissalam. Kemudian nur itu tadi dipindahkan lagi dari Nabi Adam kepada Nabi Nuh, dari Nabi Nuh kepada Nabi Ibrahim, terus kepada nabi-nabi sampai kepada Nabi Isa. Nah, jadi nur tu pindah berpindah tarus lah. Kita buka sejarah Nabi Nuh, sidin selamat daripada banjir besar, daripada tsunami besar. Kada karam kapal sidin. Kenapa sebab? Di situ ada nurnya Muhammad. Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud selama 7 hari 7 malam, sehelai rambut kada hangit sidin. Kenapa? Ada nurnya Muhammad. Apa nang dapat kita ambil di sini pelajaran? Artinya kita hendak selamat daripada dunia dan akhirat, jangan jauh daripada Rasulullah. Nabi Nuh selamat, Nabi Nuh selamat. Kenapa? Ada Rasulullah di situ. Kita kaya itu jua, jangan jauh-jauh daripada Nabi kita. Kita hadirkan Rasulullah dalam setiap kehidupan kita. Kita hadirkan Rasulullah setiap kita bersalawat dengan Rasulullah. Apalagi kita bacalah di dalam kitab Kifayatul Atqiya itu disebutkan, Allah mautus salah seorang malaikat dari kuburnya Rasulullah untuk menyampaikan yang dapat keluar masuk ke kubur Nabi kita untuk menyampaikan salawat hamba-hambanya ini. Jadi kita hari ini bersalawat di sini, malaikat tugasnya menyampaikan, "Ya Rasulullah, ini si anu bin si anu bersalawat lawan pian." Ada malaikat yang Allah jadikan masuk kuburnya Rasulullah. Jadi di mana pun kita bersalawat, di tempat apa pun kita bersalawat, jangan takutan, salawat kita sampai lawan Rasulullah. Kada usah diakali ini bahimat-himat lah. Wah, kaya apa caranya sampai jar mulai di Nagara ke Madinah itu, pesawat ngapa sidin tulak. Habis rambut kita mikirakan kada dapat. Nang percaya apa? Keimanan kita aja sudah. Kita percaya aja sudah. Percaya dengan apa? Dengan Rasulullah. Nah, kemudian nur itu dari pindah daripada nabi-nabi, nah, sampai kepada, maka itu dalam Marawi Ad-Dibai ada disebut kalau lah, senantiasa nurnya Nabi itu berpindah apa? Min aslabit tahirah ilal arhamiz zakiyah. Daripada sulbi-sulbi yang suci kepada rahim yang suci pula. Terakhir, nurnya Nabi kita pindah kepada rahimnya Abdullah bin Abdul Muttalib, anak Abdul Muttalib pambungsunya. Nah, sini ulun sedikitlah mengisahkan tentang kehidupan Abdullah ini. Menurut dalam sebahagian tarikh tuh, Abdul Muttalib ini sebeluman itu sidin pernah banazar, sidin bisi anak sembilan, laki-laki semunyaan. Lalu sidin banazar, ujar Abdul Muttalib, "Bila aku bisi anak 10, akan aku kurbankan kaina, akan kusembelih di sisi Baitullah." Cakanya bakurban sapi kambing, kurang ini bakurban anak. Rupanya sidin mahitung pada waktu itu kan sidin sudah tuha, bini sudah tuha, kada mungkin lagi baranak, sambilan anak lakian sudah barataan. Nazar itu didangar oleh masyarakat Arab bahwa Abdul Muttalib pernah banazar kaya itu. Lama kalamaan bini sidin nang sudah tuha tadi, sidin tuha jua, akhirnya batianan mau. Sakali dihadangi baranak dasar lalakian. Kada ingat lagi nazar sidin, lawas sudah ganal-ganal Abdullah ini. Lalu jar urang Arab, "Wahai Abdul Muttalib, bahari pian pernah banazar kalo, bila pian bisi anak 10, sumbalih di sisi Baitullah. Sakarang laksanakan nazar pian." Kada nyaman nyumbalih anak lah. Lalu Abdul Muttalib bingung, kayapa handak nyumbalih anak 10 macam ini, 10 ikung, nang mana nang disumbalih? Cakanya kita lah, cari nang pina wangal di nang itu nang digantal ranai. Maka nazar ini wajib. Nah, maka itu kita jangan cuba-cuba banazar amun kada sanggup manunaikan nazar. Amun handak banazar tu pikirakan dulu hati kita pandiri, sanggup apa kada apa banar manunaikan nazar itu. Nya banyak urang nang banazar ini, ini akhirnya kada dikabulakan, dusa. Contoh, sebahagian contoh lah nang pernah ulun rasakan. Urang tu banazar, anu guru ai jar, kaina bila dapat duit ulun ngini-ngini, ulun dihutung urang sakian, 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 ulun bari pian sakian jar. Ayo pian tulung duakan haja. Dangarakan habarnya, bayar, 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 labihan. Kada bangsul lagi urangnya. Nah, bener, pandiri hati dahulu handak banazar itu sanggup kada, badusa gitu, dusa besar, kada gampangan nazar itu. Lalu Abdul Muttalib ini sidin minta pandapat dengan urang-urang Arab, kaya apa jar sidin aku manunaikan nazar ini, anak nang mana nang kusumbalih. Lalu ujar urang Arab, pian datangi haja situ ada pandita, batakun lawan pandita. Jadi ujar pandita tadi, tulis ngaran anak pian tadi 10, sediakan 10 buah mangkuk, ngarani setiap mangkuk ngaran anak sabarataan. Bawa ka Baitullah, di situ di Baitullah ada ngarannya berhala nang paling besar, tiga, Lata, Manat, dan Hubal. Cari nang paling besar berhala, masukakan mangkuk tadi di muntungnya, masuk mangkuk muntung berarti ganal banar patungnya gitu. Jaga kaluarnya ngaran siapa? Ternyata dimasukkan 10 mangkuk tadi nang keluar nama Abdullah. Pambungsunya anak sidin. Maka Abdullah ini urangnya paling bungsu, pambungasnya, akhlak paling baik, lawan kawitan pamasian, disumbalih sayang kada? Sayang. Amun mahambalar, macal, ditagur kada pampi, kada pamasian, paiyanya, itu wajar sumbalih. Ini anaknya pamasian, luar taat, biasa taatnya. Aku kada tasumbalih, ujar Abdullah, kalau, ujar Abdul Muttalib, kalau anakku nang bungsu nih. Minta lagi pandapat lawan pandita. Ujar pandita, undi lagi. Sakali ujar pandita, bila gugur ngaran Abdullah, bila kada jadi dikerjakan, tabus dengan 10 unta. Kada gampangan 10 ikung unta, kali berapa harga wayahini han. Diundi nang kadua, ternyata Abdullah. Nang katiga, ternyata Abdullah. Cukup, ujar Abdul Muttalib, kutabus haja Abdullah ini dengan berapa? 30 ikor unta, asal Abdullah jangan disembelih. Man bayangkan pengorbanan seorang abah tuh. Habis harta asal anak selamat. Biar ha abahnya bahujan, bapanas, bacari, asal anak pintar. Nah, itu pengorbanan orang tuha. Maka itu kan dalam sebuah hadis Nabi kita bersabda, ujar Rasulullah, "Ana ibnu zabihain, aku adalah salah satu daripada anak dua sembelihan." Sembelihan pertama Nabi Ismail, sembelihan kedua Abdullah bin Abdul Muttalib. Lalu selamatlah Abdullah ditebus dengan 30 ikor unta, kada jadi disembelih sidin. Lalu Abdul ini sidin lah hidup selamat sidin daripada sembelihan tadi sampai sidin dewasa. Nah, akhirnya Abdullah ini dikawinkan oleh Abdul Muttalib dengan siapa? Dengan Aminatuz Zuhriyah. Nah, Aminatuz Zuhriyah. Lalu nur itu masih ada pada Abdullah. Lalu Abdullah ini dapat ilham dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memindahkan nur yang ada pada Abdullah kepada rahimnya Aminah. Lalu perpindahan nur Muhammad itu kepada rahim Aminah pabila? Pada malam Jumat bulan Rajab. Nah, jadi bulan Rajab pindah nurnya Rasulullah kepada rahim Aminah. Apa kata Abdullah pada waktu itu kepada Aminah? Nah, ini patut buai ditiru lah Aminah ini. Pelajaran. Jadi kita mendengar kisah-kisah, tarikh-tarikh itu, sedikit-sedikit kita ambil pelajaran. Fa'tabiru ya ulil albab, jar Al-Quran lah. Artinya ambil ibarat wahai orang-orang yang mempunyai akal. Jadi kita jangan hanya sekadar mendengar kisah, jangan hanya sekadar mendengar cerita, ambil iktibar apa yang terkandung dalam kisah itu. Lalu pada malam Jumat itu Abdullah berkata kepada Aminah, ujar Abdullah, "Ya Aminah, ightasili wa tafakhari wa tazayyani." Nah, ini perkataan Abdullah bahari. Ujar Abdullah, "Wahai Aminah," kan sidin mangiau Aminah, mangiau bini bangaran haja. "Wahai Aminah," jar sidin, kadada ding, kadada yang, kadada. Kada kaya kakanakan wahini, yang, yang, yang. 4 bulan kawin ke pangadilan. Ngapa pian tahu guru ja? Ulun rancak malihat lalu jalan situ, kemana malihat, kada liwat ulun situ. Barundaian, babintur, kemana, ke pangadilan ja. Hanyar nang 5-6 bulan kawin, lagi bapacaran kalah yang-yang balulu. Lihat Abdullah tuh. "Ya Aminah," ujar Abdullah, "ightasili wa tafakhari wa tazayyani." Mandi Aminah, wa tazayyani, berhias Aminah malam ini sehabis-habisnya. Wa tafakhari, bermegah-megah, wah badan baharum-harum. Kenapa jar Aminah? Pada malam ini, ujar Abdullah, aku akan memindahkan nurnya Muhammad kepada rahim engkau. Nah, itu buai. Aminah menghadapi Abdullah malam Jumat, baharum-harum, mandi, baminyak harum, bapakaian nang bagus, bahias sehabis-habisnya menghadapi laki. Jangan tapaling. Itulah, jangan tapaling. Amun sudah ka pasar, amun sudah ka undangan pangantin, wah, habis-habisan parfum macam-macam dikeluarkan. Amun sudah lawan laki di kalambu pupur basah. Tapaling ngarannya gitu. Turuti Aminah, bahimat sidin baharum. Kenapa? Menyambutnya Rasulullah. Maka itu kita ketika marhaba, ketika ya Nabi salam alaika, itu ngapa kita baminyak harum? Menyambut Rasulullah datang. Setiap kita kali asyraqal, setiap kita marhaba, Rasulullah hadir lawan kita. Cuma kita kada sanggup musyahadah lawan sidin, kada kawa melihat. Kalau orang-orang nang sudah ma'rifatnya, mahabbahnya luar biasa lawan Rasulullah, dapat melihat kehadiran Rasulullah. Bagi kita nang kada sampai makam ka situ, cukup dengan keimanan, keyakinan kita, Rasulullah hadir pada waktu kita marhaba itu. Nah, dalam maulid azab disebutkan, "Wali zikri maulidihi yusannu qiyamuna." Ketika disebut maulid Nabi, sunat kita badirian menyambutnya Rasulullah datang. Nah, itulah. Jadi ada dalilnya sudah kita. Ngapa aja bila marhaba badiri, bila marhaba badiri? Dalilnya belum tahu lagi. Oh, baca dah maulid azab tuh ada sunat sakalinya badiri kita, bukan nang karena panat baduduk aja kah, ada hukumnya juga. Nah. Jadi setelah nur itu pindah pada malam Jumat bulan Rajab tadi, lalu Aminah pada waktu mengandung Rasulullah selama 9 bulan, kaya kita jua 9 bulan. Lihat proses kehamilannya Aminah. Di dalam Maulid Habsyi ada disebutkan, dalam Marawi itu, di dalam Syaraful Anam ada disebutkan. Apa ujar Aminah? Di dalam Maulid Habsyi apa? "La tajidu siqalan wala alama." Dintu kalo lah. Artinya ketika Rasulullah di dalam kandungannya Aminah, Aminah berkata, di dalam Maulid Syaraful Anam, "Ma sya'urtu," tidak pernah aku merasa sidin siqalan berat, wala alama, dan kada merasa sakit. Nah, jadi selama 9 bulan Aminah mengandung Rasulullah, merasa berat kada, merasa sakit kada, kada kaya babinian kita. Coba lihat mama kita. Manyusahkan kita ni lawan kawitan. Lapah sidin, 4 bulan, 3 bulan sidin sudah garuak-garuak, uyuh sidin, makan kada kakaruan. Rasulullah kada kaya itu. Nabi kita dalam rahim Aminah, tetap Aminah seperti biasa, kada ada perubahan, uyuh kada, merasa berat kada. Amun kita dalam parut kawitan manyusahkan, kawitan berat ka situ kamari, 8-9 bulan magin berat sidin. Guring bahiring salah, batilantang salah, batiharap maginnya ai. Nah, manyusahkan kita lawan kawitan, maka itu kada bulih wani kita lawan kawitan. Besar jasa urang tuha kita. Kalau Rasulullah kada kaya itu. Sidin ngapa? Rahmatan lil alamin. Dan di dalam proses kehamilannya Aminah tadi selama 9 bulan itu sidin sembilan rasul nang pernah bailang lawan Aminah. Nah, bayangkan yuk, 9 bulan, sembilan nabi nang bailang, setiap bulan seorang nabi nang mailangi Aminah mahabarakan. Bulan pertama Nabi Adam alaihi salam datang. Bulan kedua Nabi Nuh, bulan ketiga Nabi Ibrahim, bulan kedua Nabi Idris, bulan ketiga Nabi Nuh, bulan keempat Nabi Ibrahim, bulan kelima Nabi Ismail, bulan keenam Nabi Musa, bulan ketujuh Nabi Daud, bulan kedelapan Nabi Sulaiman, bulan kesembilan Nabi Isa alaihissalam. 9 bulan, sembilan rasul nang bailang. Apa nang dapat kita ambil pelajaran hikmah daripada kehamilan ini? Nah, perhatian Bu lah. Artinya bila pian tu dalam keadaan hamil, mengandung, usahakan kita supaya selama hamil 9 bulan ini pernah bemimpi didatangi ulih para urang-urang salih, pernah tamimpi dengan tuan guru kah, pernah tamimpi dengan para ulama, para aulia kah. Bila kita pernah bemimpi dalam kehamilan seperti itu, jaga anak kita menjadi orang nang saleh kaina. Nah itu. Lihat Aminah, 9 bulan nang bailang Nabi berataan, nang lahir siapa? Rasulullah. Jadi bila kita pernah, bini kita kah pernah bamimpi, artinya selama dalam kehamilan itu banyaki amaliyah. Baca Quran sebelum guring, baca salawat. Supaya ngapa dalam mimpi kaina pernah, oh, aku jar sidin dalam bamimpi, dalam batianan bulan ka anu, jar sidin biasa bamimpi diilangi Datu Sanggul, diilangi Syekh Muhammad Arsyad, jaga anak pian pacang urang saleh kaina. Kenapa? Mamanya ahli ibadat. Handak guring baudu, sebelum baudu baca Quran dahulu, hanyar guring. Lalu nang datang mimpi nang baik-baik. Bila dalam kehamilan 9 bulan kada pernah bamimpi dengan urang salih, tapi bamimpi disasah hantu tarus, jaga lahir pacang jadi hantu anak buah. Ngapa mamanya kada bisa babacaan ngapa-ngapa, ragoi marabah guring. Nang dilihat film India supaya kaya anak India jua bungas jar. Pina pang handak bungas abah mamanya kada bungas. Nya kawa. Ih, aku jua melihat India saban hari supaya anak bungas jua kada mau. Bibitnya lain, cuy pian tanam waluh maulah babuah semangka. Kada mau. Dasar kaitu, kaitu ai sudah. Nah, nang penting apa? Amaliyah banyaki supaya kita dapat bamimpi, supaya kita mencitak anak-anak yang saleh. Nah, itu han. Jadi dalam proses kehamilan itu sudah kita disuruh supaya kita banyaki amaliyah-amaliyah supaya kita menjadikan beisian anak-anak nang saleh. Bila anak saleh, mama abahnya dalam kubur sanang. Nah, itu. Dan di dalam mimpi itu pula Nabi apa, Siti Aminah ini dipasani oleh para rasul-rasul tadi. Ada pesan di situ. Nah, dalam Maulid Syaraful Anam disebutkan ngapa? Dalam Maulid Al-Berjanji itulah disebutkan, "وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه." Itu maulid urang Kandangan kaya itu. Gila mana? Kandangan kaya itu, inya Maulid Berjanji kaya itu. Nah, artinya dipasani oleh Rasul nang dalam mimpi tadi, "وسميه, wahai Aminah, bila lahir kaina anak ikam nang dalam badan, وسميه, ngarani ngarannya محمدا." Muhammad ngarani. Dalam mimpi sudah dipasani, ngarani kaina bila lahir ngarannya Muhammad. Kenapa? Sebab لأنه ستحمد عقباه. Karena kaina akan dipuji oleh di masa akan datang. Itu tujuan mengarani anak, ngarannya dipuji. Contoh sampai wahini ngapa dipuji urang kalau Rasulullah. Berapa abad sudah Nabi kita wafat, mas sampai hari dipuji urang. Nah, ini dapat nang kita ambil pelajaran jua. Ngapa pelajarannya? Bila kita bisi anak kah, bisi bini kah, waktu batianan, siapakan ngarannya dahulu. Jangan mahadang handak batasmiah bacari ngaran. Apalagi wahini nyaman. Tian 5-6 bulan sudah katahuan nu anak lakian bini, ulahakan ngarannya badahulu. Jadi ketika batasmiah nyaman ngarani سميتك si anu bin si anu. Jangan mangalihi tuan guru. Ini ada nang mangalihi tuan guru. Tasmiah guru ai jar. Tasmiah, bacakan sini ayat tasmiah. Di guru ngapa ngarannya? Tasarah pian haja situ jar. Bingung guru mencari ngarannya siapa. Nah, mangalihi tuan guru ngarannya gitu. Amun dintu jar guru ku ngarani ai Maryam. Soalnya sarik abahnya, katuhaan guru ai jar. Nah, iya kan benar apa salah guru mengarani Maryam kawitan Nabi Isa bagus sudah ibaratnya katuhaan. Nah, jadi kita ambil dalam sejarah itu bila kita bini batianan kah sudah siapakan ngarannya dulu supaya kita dan diambil paham di situ ngapa bila kita mangarini anak ada tujuan apa nang terkandung dalam anak itu tadi. Contoh tadi, لأنه ستحمد عقباه, supaya dipuji urang. Kita mangarini anak ini supaya ngapa anak itu? Nah, itu tujuannya. Kemudian lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu tepatnya pada subuh Senin 12 Rabiul Awal yang dikenal pada tahun itu tahun gajah ngarannya. Nah, jadi di masa dahulu ada begalar tahun gajah. Kenapa digarani tahun gajah? Karena pada tahun itu dalam sejarah-sejarah mengatakan artinya pada tahun itu tentara-tentara nang dari negeri Yaman tu handak menghancurkan Baitullah menggunakan kendaraannya gajah. Kan kita buka sejarah urang dahulu lah. Gajah ngitu diulah kandaraan, ditunggangi haja, sagan baangkat barang nang berat-berat, gajah itu haja. Kita banding lawan wayahini, hibat urang dahulu kurang betul wayahini kah? Parasa ulun hibat urang wayahini. Kenapa sebab? Gajah ditagukinya. Ya kada? Gajah diuntali kakanakan. Amun urang bahari gajah diulah tunggangan, sagan baangkut barang nang barat-barat, wahini gajah ditagukinya. Amun pian kada percaya, coba ka pasar bajalan pukul 9 malam. Gajah diuntalinya latihan, hibat pada urang Yahudi bahari kalo. Masya Allah lah. Mudahan juriat kita jangan sampai umpatan kaya itulah. Kemudian setelah lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada ketika kelahiran itu, Suwaibatul Aslamiyah, salah seorang budak daripada Abu Lahab, mahabarkan kepada Abu Lahab, ujar Suwaibatul Aslamiyah, "Wahai Abu Lahab tuh, itu Aminah melahirkan seorang anak laki-laki bungas banar, langkar banar urangnya, bercahaya luar biasa terangnya." Jadi Abu Lahab ini mendengar lahirnya Nabi kita, sidin senang dan gembira. "Ikam," ujar Abu Lahab, "wahai Suwaibatul Aslamiyah, kumardikakan." Bibaslah Suwaibah ini daripada perbudakan. Jadi urang mardika sidin. Nah, lalu di dalam satu riwayat, Abu Lahab ini setiap malam Senin, 12 Rabiul Awal, sidin diangkat siksa oleh Allah, kada disiksa. Kenapa sebab? Karena pada malam Senin itu pernah sidin gembira menyambut kelahirannya Rasulullah. Bayangkan Abu Lahab nang kada beiman, Abu Lahab nang senantiasa memusuhi Nabi kita, berkat sidin senang gembira mendengar Nabi kita lahir, kada disiksa Tuhan tiap malam Senin. Diangkat siksa. Bila limpat malam itu, siksai pulang behimat. Kada ada ampi-ampinya. Kan apalagi kita urang nang beriman, urang nang yakin dengan kelahiran Nabi kita, pasti kita akan mendapatkan keberkahan-keberkahan nang luar biasa berkat maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Abu Lahab aja kada disiksa Tuhan lah. Nah, parak setengah tiga kada karasaan lah. Nah, sadang ai kalau jah lah. Karena kita kada kawa talalu panjang hari nang kaya ini. Ada tuntutan. Ngapa pertama tuntutannya? Tuntutan parut. Ya kalo. Nah, apalagi urang baritan mah kada lawas. Nah, kiranya inilah nang dapat ulun sampaikan sebahagian daripada sejarah tentang kelahirannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat peringatan Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, Allah memberkati usaha kita, Allah memberkati rezeki kita, Allah memberkati umur kita, dan Allah memberkati masyarakat dan jiran kita, dan mudah-mudahan seluruh zuriat-zuriat kita dan anak cucu kita yang akan datang dengan berkat Rasulullah dijadikan Allah orang-orang yang salih dan salihah. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah.